Ignac Loyola i misję barokowego kunsztu. W 1491 roku w szpańskim, baskijskim zamku Loyola urodził się knep, co miał miano Ignac. Rósł we wielkiej familie, bo był najmłodszy z 13 dzieci. Mające tyle bracynów i siostrów, może wymyśleć wiele wesołych igrów. Myssa gwenile, grele w bala, jezdyle na kłełach, grele w Minecrafta. Tak by so mógł kto pomyśleć. Łe nie. Kłe pierwszy kłeła zbudowele dopisze w XIX wieku, a w Minecrafta grają na komputerach ze zniowi ledze. Ne, może igry z balą były już znane w tych tam czasach. Najbohatera Ignac rydowył. Był skłeczny i chwatci. Kiedy dorósł, łestuł rycerza. Biedkłewał się we wiele po bitwach, a w czasu między nima grył w knuble, albo brył udział w częstych pojedynkach. Miała go łeczarzony Wayna. Był też łeł wyżani na dłerze. Jednego dnia łestył raniony w noga. Kugla od kanony zmuździła jemu gnetę. Na ścieżce nalazł się doktor, który go wylekarzył. Równak na i młody rycerz nie był taci zręczny jak rechli. Nie miał dość mocy, żeby brać udział w posobnych pobitwach. Zaczął tej wiele czytać. Jednego razu trafiła do niego książka z biblijnymi opowiastkami Vita Christi Ludolfa z Saksonii. Przeczytał w nią Chrystusu i o tym, jak może za nim szlachłować wiecym. Podcyska tej książki odbył się zmienić się. Nie chył wojskową karierę, zaczął studiować. Uczył się bardzo wiele i wcale lubił książki. Sam zaczął nawet pisać. Później został wyświęcony na ksandza i raza z drechama wyryzowele do Rzymu, gdzie za zgodą papieża usadzili chłopści z ikon, jaci sa zwył Jezusowi towarzystwo. Na co dzień zwele ich jezuitama. Ignac przeżył 65 lat. Umarł w 1556 roku. Tyle lat po jego śmierci inszy jezuice zbudowali w Rzymie bylny kościół. Nazwali go Il Gesù, to je kościół Jezusa. Wszyscy byli nim łeczarzony. Każdy, kto wchodził bene, aż tracił głos z wrażeni. We westrzutku było wiele złota, rzezbów i obrazów. Kościół tak pomyślony, żeby zajac na wszystkie zmysły. Taką też rolę miał kunszt baroku, jaci tedy wastował. Jezuice byli barobuszne ze swojego kościoła. Byli też posłuszny papieżowi, który kyzył i ma jeździć po całym świecie, żeby przekonywać do chrześcijaństwa inne narody. Ryzowele z misją do Indiów, Południowej Ameryki, Chin, Japoński. Klasztornicy stawili tam swoje świątnice, które przybociwały bylny kościół Il Gesù. Artysty, co tworzyli dla jezuitów, nie bojeli sanowiznów. Na przemiar malejący na płysowie kościoła usadzywali iluzje. To je obrazy, jaci pokazywają miną jawernota. Dwigający głowa do góry, ledze nie widzieli ju gwiazdowych nedzibów, jak w ksiądze gotyku. Tyłe płysowa odmykała się do nieba. Zdrzyta, święty i aniołowie podnoszają się w stronę słońca. Wid wpydy do bena z góry, ale łeknów tam doch nie ma. A te bluny? One są prawdziwi? To wszystko je cudowne. Gdele tam to ciasne ledze we wielkim zadzeływaniem. Jezuice byli tyś na kaszebach. Tworzyli tyłe nie lenobelne świątnice, ale i szkły. Przyjechali tyś do Chłeniców. W tym kaszebskim miasteczku postawili w 1623 roku szkła, a w 1755 roku zabrzmiały złene w nowym barokowym kościele pod wezwaniem Zwiastowani Najświętszy Maryi Panny. Jak wejdziesz do jego bena, ujrzysz przede wszystkim wysoki aż do płysowy wyłtyż, a w nim łebrys matci błeści z decątka ze świętym Jana Chrzciciela i świętym Decha. Dwigają go aniołowie, jacim towarzy parmieniste glorie. Idący w starna wyłtyża zdrzyw góra. Na płysowie bandzesz widzą maleńci, jaci przedstawiają świętych, na przykład Ignaca Loyola, który stoi na zemści kugle i niesie światu wiara w Chrystusa. Na jednym z nedzibów je namalowano iluzję kłepuły. Są tam kolumny, łekna, bluny. Cały ten fresk wyzrzy tak, jakby była tam dziura. Dysosa gydy, że taci obrazy mają efekt 3D. Zżyta tyś na sceny, jaci są plastyczne,
Wysok węgłeżom sa szerocik zemse, a na murach rosną stiukłewe kwietci, w kujacich są zdobne wywijasy i misierci. Bene rozwidniają błeczne łekna, wszystko je widne i przezyrne. Parmienie słońca prowadzą w cierenku czterech stron świata, co łeznycie, że misją jezuitów chrześcijańskim wida łebimy całą ziemię.